Ǧeḥḥa d uneṣrani. Yiwwas ad yaf Si Ǧeḥḥa yiwen uneṣrani itett aksum. Ur yessetḥa ur yennefḍaḥ di Remḍan-nsen umcum. Ad yekker Ǧeḥḥa yeqqim, ad yeqqim ad yečč yid-s. Ar deqqal akka acemma, ad yenṭeq winna ɣur-s. Yenna-as: "Wah a Si Ǧeḥḥa, d acu n taggent i k-yeqqsen? Ini-aɣ axi ttḥegga-nneɣ, niɣ teḥrem ɣef yinselmen." Ad yenṭeq Ǧeḥḥa yin-as: "Nekkini deg yinselmen, ur ttagad ay amessas, am keččini deg Iṛumyen."